shang hpe sang hpang mara. Tsawra ai nu wa hpung masha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mi ga. Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, KBC mung na gyit hkai magam dap kaw na, shapoi ya nga ai KBC Nsen mung na online TV news lamang kaw na, hkap tau la ga ai law. Ya ten kaw na, 2023 ning, September shata praw 4 ya kaw na, 9 ya laman lu la da ai shiga ni hpe, ngai Shi Gungaw Century Lumnaw kaw na, shalai ya na re. Shawng nnan KBC Ginjaw rung shiga ni hpe shalai ya na re. Sound Engineering Sharin Hpawng shiga. Sound Engineering Sharin Hpawng hpe KBC Music magam dap kaw na woi awn let, 2023 ning September shata praw 5 ya kaw na 15 ya du hkra galaw sa wa na hpe chye lu ga ai. Ndai sharin hpawng galaw ai a yaw shada lam gaw, sharin hkam la sai sara ni, tinang a ginwang de bai ginlen ya lu na matu, yaw shada ai re lam hpe, music magam dap hpaw awn sara Jungram kaw na chye lu ga ai. Ndai sharin hpawng hta, sara Dashi Gumjat Awng hte sara Chyahtaw ni kaw na sharin ginlen ya taw ai hku re. Sa du sharin ai ni hta ginwang jahku na marai 24 tup sharin hkam la taw sai rai nna, sharin hpawng ngut ai hpang, 2023 ning September shata 16 ya shani hta gaw manam bra wa na re lam hpe shalai ya dat ga ai. Lungbik Hku Sasana Pastor Empowerment Program shiga. KBC kabu gara shiga hte sasana magam dap kaw na woi awn galaw sa ai, Lungbik Hku Sasana Pastor Empowerment Program sharin hpawng hpe, Ziun Buga MKBA hta September praw 4 ya kaw na sharin hpang wa sai re. Sharin hpawng gaw September 4 ya kaw na 18 ya du hkra rai na re. Sharin hpawng hta sa du sharin la taw ai magam gun ni gaw, langai, Lungbik Hku Sasana ginra na magam gun ni, lahkawng, Mali Hku ginra shapan sasana na magam gun ni, masum, Sinna Hkran Chyu Rum sasana magam gun ni rai nga ai. Ndai sharin hpawng hpe masum lang galaw la ngut sai hku re. Shawng ningnan na galaw la lu ai buga gaw Jahpoi buga rai nna, lahkawng lang na galaw la lu ai buga gaw Shwezat buga rai ai hte, masum lang na galaw la lu sai buga gaw Ziun buga rai nga ai. Masha yawng rai yang gaw, 137 sa du sharin hkam la lu sai re. Ndai sharin hpawng hpe galaw ai lam gaw, hpung woi magam gun ni hpe atsam shajat ya ai lam hte, sasana ginra na nawku hpung ni grau rawt jat wa na matu yaw shada ai lam re hpe, KBC kabu gara shiga hte sasana magam dap hpaw awn, Rev. Doctor Sumlut Gam Maw ning nga tsun ai hpe chye lu ga ai. Sharin hkam la ai ni kaw nna, Jahpoi ginwang Hpimaw buga na sara Lahpye Hkawtik kaw nna, Ya anhte ndai, anhte hpung magam bungli hpung jep, sharin hpawng hpe sa du shang lawm ai gaw, ya anhte ginwang kaw, KBC kaw na woi awn ai i, ndai gara hku ngu na, Lungbik Hku Sasana matsing hku na, KBC kasa dap kaw na woi awn na, ndai gaw anhte Jahpoi ginwang kaw magam gun nga ai, magam gun ni yawng kaw ndai hku i, Karai Kasang magam hta hkum hpai na matu hpung jep sharin la lu ai majaw, grai nan n-gun lu ai, grai nan akyu rawng ai ngu hpe grai hkam sha ai hku rai. Ya ten kaw na ginwang shiga ni hpe matut shalai ya na re. Myitkyina ginwang shiga. MKBA U23 Youth Cup Gawdin Shingjawng lamang galaw la lu sai shiga hpe Maru Seng Myu Ring kaw na tang madun sa wa na re. Myitkyina ginwang Ramma Komiti woi awn galaw ai MKBA U23 Youth Cup Gawdin Shingjawng lamang hta buga 21 shanglawm shingjawng sa wa sai hku re. Ndai lamang hpe gara hku shakut shaja let galaw sa wa ai hte mahkrum matsup lu la ai lam ni hte seng nna, san htai galaw da ai ni hpe shalai ya na re. Shawng ningnan MKBA Ramma ningbaw Sara Ying Hkaw hku nna ning nga tsun ai. Tsun ga nga yang gaw, anhte ndai Myitkyina ginwang a i, shamying da MKBA U23 Youth Cup ngu ai hpe gaw, anhte dai ning 2023 ning hta gaw, anhte shawoi na hpu shawng hpu ba ni woi galaw ai zawn sha, anhte Myitkyina ginwang Ramma Komiti ni kaw na sub committee rai nga ai, Sport Committee hpe hpaw ninghtan na e, anhte ndai Sport Committee ni hte rau sha Ramma Committee ni ta ging dun let, ta tup hkrang shala sa wa ai hta e, anhte daw jau ai magam bungli law law hta, anhte Ramma n-gun saw shaga nna e, anhte buga hpung shagu de laika ndau shabra nna e, anhte yawng hkra de shang lawm nna galaw ai majaw, anhte a magam bungli gaw awng dang ai re. Ok, ndai anhte, ndai U23 Youth Cup ngu gaw, anhte laning mi hta kalang mi, anhte ramma la ni ginsup ai gawdin shingjawng poi rai nga ai, ndai hpe gaw, anhte laning mi kalang mi galaw ai, dai hta e, dai ning gaw laklai ai, anhte n shung shang wa yang, anhte ramma shayi sara ni a matu, hpu ze hkap hku na anhte ginwang ramma komiti ni woi awn let galaw sa wa na magam bungli gaw nga ai. Rai timung, ndai du wa na shaning hkan gaw anhte dai ning na hta grau nna hkrak ai tsang de du lu hkra anhte jawm shakut sa wa na ngu gaw, ramma komiti ni bawng ban jahkrup da lam gaw nga ai. Tsun mayu ai, i, ndai jahkum tsup mayu ai ngu hta gaw, anhte a ndai galaw ai, gawdin poi galaw ai yaw shada lam gaw, anhte ramma ni grau nna i, awng dang ai hte mungkan byin ra hta lu tsap ai ramma ni tai wa lu na matu yaw shada na galaw ai lam ni rai nga ai. Dai hta grau na gaw anhte buga langai hte langai kanawn mazum ai hpe ma yaw shada ai. Grau na ngai hku na i hpawn ai hku na myit makun ai gaw hpa baw ta nga yang, anhte a ramma ni mungkan byin ra de du wa na 5 ning 6 ning ngu na ahkying ten hta gaw mungkan i Europe hkan ginsup lu ai, ndai အရှေ့တောင်အာရှ ngu nna i, Asha ngu nna ndai Europe de du hkra, anhte lahkam lu ai ramma ni law law paw pru lu hkra, ngu na myit maja nna e, grau nna i, shakut byin ai re, dai hta e grau nna ndai byin mayu, byin shangun mayu ai lam gaw, anhte ramma ni hpe mungkan byin ra de grau nna i, ginsup sa wa ai ninghkring ni law law paw pru lu na matu ngu na myit hta yaw shada lam re ai. Final hta du lung wa ai buga ni gaw, Trinity hte Nawng Nang buga ni rai nna, Trinity na manager Sara Lahpai Zau Tu Hkawng kaw nna, Shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai, i ndai ningkang lu na ngu, n loi rai nga, anhte MKBA shingwang kata hta gaw, buga shagu gaw grai hkrak ai, grai byin ai, grai n-gun dat ai hkrai gaw rai nga i, anhte dai hta anhte Trinity ni gaw lai wa sai shata kaw nna, anhte July ram kaw na i, anhte July ndai gaw, 27 hpawk poi nga, anhte dai shawng gaw, bat hkawm ram jau nna, anhte kyem tun ai lam galaw ai. Tsan ai kaw na i, anhte buga kata kaw nga ai, hpunau nang ni yawng hpe, ramma ni yawng hpe, i, gawdin ninghkring ni yawng hpe, anhte kahkyin la ai. Dai nawku jawng kaw i, bai nawku jawng kaw sha i, dai kaw chyeju shakawn kyu hpyi di, anhte hkawm wa ai hkrun lam hta ndai hku awng dang ai chyeju gaw Karai Kasang chyeju re ngu hpe tsun nna tsun mayu ai. Dai hta anhte coach i, anhte Saya Mai Ata hpe mung grai chyeju dum ga ai. Shi anhte hpe grai myit galu kaba hte sharin achyin ya i, anhte kaw na ma ni hkum tsup ai gaw n rai nga rai ting, sara hku na grai hkum tsup hkra anhte hpe ra rawng lam n nga hkra, anhte hpe karum ya ai, shang lawm ya majaw grai chyeju dum ga ai. Ya anhte Trinity maga de i tsun na nga ndai, Palana wa hka maga de gaw, anhte ramma ni nanghpam hta grai hkrat sum taw, ma hpe mu lu ai dan hta grai myit sin machyi i grai yawn ai. Dai majaw anhte ni gawdin hta, ya tatitsa i myen hku na tatitsa, anhte ramma kaji ni hpe mung anhte hpu se kaw na shawng shalat na, kunji i anhte training ni jaw na, htaning mung anhte MKBA U23 Youth Cup hta mung anhte shang lawm na matu, jin jin rai ga ai, myit da ga ai, ngu tsun mayu ai. Ya anhte nang ndai kaw na senior player ni lawm ai i nang gaw, dai ni hpe anhte mahkawng la di, ya mare kaw nga ai junior high ni hpe anhte hpu se pyeng poi kaba ni anhte galaw i ndai masat nhtoi zawn re hkan ni anhte galaw na matu hkyen lajang da ga ai rai di, ya tatitsa ni hpe mung anhte tim hpaw di i, junior high ni hpe tim hpaw di ma anhte shawng lam hte, lahkrip ra ra hte shakut mat na nga ai ngu tsun mayu ai. Ndai gawdin kasup ai lam gaw grai kaja rai nga i, laga mungdan kaw nga yang, ndai gawdin hte nan tambau bungli pyi mai galaw i, anhte MKBA, anhte KBC mung, dai madang de mai du wa, nang kaw na player ni grai hkrak ai i, anhte ginsup kasup ai ni grai hkrak ai, dai hpe anhte atsawm sha shalat, anhte shanhte hpe atsawm sha madi shadaw, buga hpung kaw na ma madi shadaw di, anhte galaw wa yang gaw, anhte mungdan hte i mungkan hte, anhte shang kabye wa na, anhte KBC, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ting arawng ma lu na re ngu ni tsun mayu ai. Matut nna, Nawng Nang buga na manager, Sara Hpau Wi Lat Nawng kaw nna, Anhte bawlung gaw masha law law hpang up hkang ai rim jut ai i, tsawmra gaw yak ai rai nga, hkrum matup hku nga yang gaw, hkrum matup nnan ni grai lu ai, ma ni na myit hpang mung tau ya ra ai, tsun yu gaw, tinang manager, tinang up hkang ai sha gaw nga jang gaw, ma ni rau, ndai byin mayu ai nawku hpung kaw na buga hpung masha ni shan na kata wa kyep byin hka mung, kaning ngu na i, shada jahkrum ya ja rai nga, dai kaw mung, tsawmra mi, yu yang gaw manager ngai hpu sha gaw zawn re li, mung dai kata wa bawnu shaki ra ten ni grai nga, rai nga, adi sha mahkrum matup, ni chyawm gaw kai lu ai, kaning masha ni kem tun ai, anhte mung kem gaw tun ai, mung kem tun ai sha n-ga, dai kata gaw hpaji ni grai law di na le i, dai hku shakut ra hpe mu mada na nga. Ndai KBC ngu lai, anhte ndai hpung, ndai Myitkyina ginwang hpoi hku yu ga nga yang, anhte gaw san tsun ga nga, chyi manghkang ai gaw, ashe, dai gyik tsa ra nga, dai gyik tsa ngu, dai ni n hkrak di tsun ai n ra nga, anhte dai gaw hkrak ai, grik ti ni nga, ni shan ma shaga ai, anhte yak ai hpang tsun ai, dai majaw, anhte, ashe, wora, Sara Tu Htang mung tsun mat sai, anhte tsun yu sport hku, Myitkyina ginwang madang hku rai sarim majaw, anhte sport hku re dai, dap lakung ai gaw, anhte mung ndai dai mung tsun yu, dai ning lang ta, pyi ne ba gaw ngwi shapan mat yang i, dai hkrak na kun dai gaw mu mada ai. Ya na zawn lu galaw mung hkrak ai, shing shagu lu galaw lang hpe mung ra ai. I, ya, woi galaw mat wa hkrak ai, anhte gaw chyi mi tsun yu gaw, wora, anhte gaw ya gaw, ndai online madang de du wa sarim majaw, anhte live dun ai ten hta le i, tsun yu gaw, anhte lama na, lai ni asin n pye yang gaw, jau jau na shana kau, teng gaw, tsun yu gaw, masha ni kun e sa yu mayu ni mung, lang dak du hka sa mat na. Anhte live gaw lun na re nga ta de, ya hten na tsun ai, lai le asin n pye tsun ai ni gaw i, mayak mahkra jaw kai komiti ni gaw mang hkang nga na re, tsun yu dai hpang tau hkraw le shajin yang gaw, gau na nsan sa hkrak na kun ngu. The best player Lumhkawng kaw nna. Dai anhte ninggang lu hkra hkawm sa wa ai hkringlam, gade lam shakut ra ngu gaw, anhte ndai rau kasup ai team manau manang ni yawng chye dik rai nga, chye dik ngu hta, dai mung yak hkak wa, myu myu rai, myu myu rai na lai di ga, kau di na shi anhte hpa ni madang de du, ninggang lu hkra bai lu kasup la rai nga zawn. Ya, anhte ndai MKBA gaw ya hkying ya hku na mai lawm ai gaw, mai lahkawng gaw ya, i, anhte hpu, anhte lahkawng lawm ai gaw ya, hpu hku na mung, nau ni gaw ngai galoi mung tsun ai, dai majaw, kaja nga yang gaw tinang gaw, n jin sai ngu na gaw nga ai, rai nga, timung, myit hpe grai kyu hpyi let shakawn, i, shakut let hkawm sa wa shi rai jang gaw, rai sang gaw, rai sang gaw, hpa mung jaw ngu hpe mu lu ai, hpyi yang gaw jaw ngu hpe ma mu lu ai, dai majaw ya kanau ni hpe ma galoi mung n-gun jaw ai ga tsun ai gaw, ya, ndai zawn e ya, Trinity ngu ndai byin wa na hkringlam hta e byin wa ai mahkrun nan mung gaw, moi lai wa sai, 2014 ning kaw na anhte shang kasup taw sai rai nga ya, 2014 nga ya anhte, ya, 10 ning lapran nan gaw na sai rai nga. Ndai hta gaw, ya, laning de laning le, ya, ninggang lu hkra galaw na matu galoi mung ahpa dang n galaw ai, maden jaw, i, yu la mu, dai majaw galaw dan taw n, ya, anhte gaw shaning hpra ning hkang nga yang gaw, nanhte bawlung pa kata gaw she mu yang mu sa, dai majaw, lu kasup la ai gaw, anhte tsun ai hpe mung atsawm madat ya na matu hpe mung, kanau ni hpe le ya, di kau madat re ngu hpe mung grai sharin grai tsun dan byin ai ngu ga le i, kanau ni a ntsa hpe mung, dai majaw, ninggang lu ngu gaw, majoi hkrak na hkrai mung mai lu ngu mung grai tsun ai, madat mara lam nga ra ai, ngu na hkrai nga ngu gaw, wunawng wuhpawng hte nga ngu gaw, grai, i, grai chye nga ra ai, ngu hpe ma, dai hku ni ma tsun dan ai sa. 2023 ning July 27 kaw nna September 4 ya lapran galaw la ngut ai hte, Trinity buga kaw nna ninggam lu la wa sai re. Prat jep wa rem si gawn lajang sharin hpawng shiga hpe nsen seng nan kaw na tang madun sa mat na re. Ndai sharin hpawng hpe Myitkyina ginwang Samai Sai hte Bawngning komiti ni woi awn let, 2023 ning September 6 ya kaw na 8 ya laman, Myitkyina ginwang Hkristan ginra kaw galaw la lu sai lam chye lu ga ai. Ndai sharin hpawng hta MKBA a buga hpung 60 hte laksan hkru nna Kama ginwang a buga hpung matsat kaw na myit lawm ai hpung masha ni mung sa du sharin hkam la ai hte, ndai sharin hpawng hta sa du sharin hkam la ai sara sara num ni yawng rai yang, 91 tup re ga ai. Sharin hpawng a yaw shada lam gaw, buga 60 kaw nna hpung masha ni hpe ladat jaw jaw hte rem lu rem sha chye na matu, wa rem ai hta dingbai dingla yawm let, tang dung ai hku nna rem la lu ai hte, dinghku kamba amu magam bungli langai hku galaw sa wa na matu re ai hpe, Saya Dumhpaw Brang Tawng, Bawngning de Samai Sai Komiti hpaw awn tsun da ai kaw na chye lu ga ai. Hpungtau ni a sharin hpawng shiga hpe Munraw kaw na tang madun sa wa na re. Hpungtau ni a sharin hpawng hpe Hkristan hpaji dap kaw nna woi awn galaw ai hte, 2023 ning September 7 ya hte 8 ya gaw galaw la lu sai lam chye lu ga ai. Shata pru buga hkalup hpung 50 ning ja Jubli nawku htingnu hta buga shagu na marai 524 sa du sharin hkam la sai hpe chye lu ga ai. Yaw shada lam hpe MKBA Hkristan hpaji dap hpaw awn sara num Lashi Labya Lalu Tsap kaw nna, hpungtau sharin hte hkrak makam hta ngang kang let, KBC a shawng lam masing hte tatut hkrang shapraw sa wa lu na matu yaw shada let, hpungtau ni a sharin hpawng hpe galaw ai lam re ai hpe chye lu ga ai. Sharin ya ai ga baw ni hte sara ni gaw, KBC a shawng lam masing ngu ai ga baw hpe Rev. Dr. Lahpai Zau Ra, KBC ningtau amu madu, hpungtau ni hta nga ra ai atsam ningja ngu ai ga baw hpe Rev. Marit Kum Awng, KTCS nawng nang, KBC a makam hkringhtawng hte labau ngu ai ga baw hpe Rev. Lahpai Ja Naw, Jangmai buga ni sharin ya wa sai re. Lawu ga ginwang shiga, magam gun sak 5 ning hte 5 ning lawu na magam gun hpung sara sara num ni a sharin hpawng shiga hpe Hpaula Sumyet Awng kaw na tang madun sa wa na re. Magam gun sak 5 ning hte 5 ning lawu hpung sara sara num ni a sharin hpawng hpe September 4 ya kaw nna 7 ya laman galaw la lu sai lam chye lu ga ai. Sharin hpawng hpe lawu ga ginwang Zagaza rung kaw galaw ai hte buga 13 ram sa du shang lawm sai re. Nawku daw jau ai hte Karai Kasang a hpung shingkang hpe sharawt ga ngu ai ga baw hte sharin sa wa sai rai nna, KBC kunhting hte sup magam dap hpaw awn Rev. Manghki Hkawng Num kaw nna lakjak sharin ya ai lam chye lu ga ai. Ndai sharin hpawng hpe hpung magam gun ni kanaw mazum ai hte tinang a nawku hpung gaw langai hte langai chye na hkat na matu, nawku ku ai lam n bung hkat wa ni hpe bai shabung na matu, yaw shada di galaw ai re ai lam hpe la kawmti hpaw awn Sara Rev. Dumdaw Gam Awng kaw nna chye lu ga ai. Shiga ni hpe shalai ya ngut sai. KBC Ginjaw Rung, magam dap ginwang buga ni a shamu shamawt nga ai, laklai ai lamang ni hpe bat lapran shiga hku na matut shapoi ya nga ga ai. KBC Nsen mung na online TV news lamang hpe hpaji jaw mayu ai lam nga ai rai yang, page chapau hte hpung ni hta ading tawk hpaji jaw la mai ai. Kaza wa i e.